Za starou stodolou, mezi šustivými klasy a rozkvetlými pampeliškami, žila maličká myška jménem Rozinka. Byla to ta nejmenší myška v širokém okolí, menší než žalud, lehčí než pírko. Ale za to měla největší srdce a nejzvědavější nosánek. Rozinka si z ničeho nedělala hlavu. Zatímco ostatní myši pečlivě sbírali zrníčka a schovávali se před lidmi, Rozinka se toulala světem. Bavilo jí sbírat věci, které nikdo jiný nechtěl. Zapomenutý knoflík, kousek pestrobarevné nitky nebo pomačkanou čokoládovou fólii, která se v jejich očích leskla jako poklad. Jednoho slunečného dne, když si to štrádovala kolem zahradního domku, našla cosi neobyčejného, malé kulaté zrcátko. Bylo zaprášené a popraskané, ale v paprsku světla se zalesklo jako hvězda. Rozinka ho opatrně odnesla do svého pelíšku, vyloženého mechem, a otřela ho kusem starého lístku, který kdysi našla v čajové krabičce. Jakmile zrcátko vyčistila, poprvé se do něj podívala. A co viděla? Malou ušatou myšku s jiskřičkami v očích a odvážným úsměvem. To jsem já? Špitla Rozinka. Já přece vůbec nevypadám jako obyčejná myš. Já vypadám jako dobrodružnice. Od té chvíle nosila zrcátko všude s sebou. Ne, aby se prohlížela, ale aby si připomněla, že i malá myška může být silná, odvážná a důležitá. Jednoho večera, když vítr šeptal mezi stébly trávy a měsíc se kolébal na obloze, uslyšela z dálky tiché pípání. Šla za zvukem až ke sklepu starého domu, kam si obyčejně netroufala ani denní světla. Ale Rozinka neváhala. Seskočila z parapetu dolů a našla tam malého ptáčka. Spadl z hnízda a nemohl najít cestu ven. Zmateně mával křidélky a kvílel. Neboj se, řekla Rozinka tiše, něco vymyslíme. Seběhla do svého doupátka a přinesla šňůrku, kterou kdysi našla kolem čajového pytlíku. Přivázala ji k hřebíku nad oknem sklepa a ptáček, ač ještě trochu nemotorný, po ní vyšplhal ven. Na rozloučenou zaspíval Rozince písničku, která byla tak krásná, že i pampelišky přestaly šeptat a poslouchali. Od té doby Rozinka věděla, že nezáleží na velikosti, ale na srdci. A kdykoliv si připadala malá nebo bezvýznamná, podívala se do zrcátka a připomněla si, co dokázala. A kdo ví, možná když se příště zadíváš do nějakého zrcátka na půdě, uvidíš tam odraz jedné odvážné myšky se šňůrkou u pasu a jiskrou v oku. Behind an old barn, among rustling grasses and blooming dandelions, lived a tiny mouse named Rozinka. She was the smallest mouse in the whole meadow, smaller than an acorn, lighter than a feather. But she had the biggest heart and the most curious little nose. Rozinka didn't care for rules. While other mice collected seeds and stayed hidden from humans, Rozinka wandered the world. She loved to gather treasures no one else wanted. A forgotten button, a piece of colorful thread, or a crumpled bit of chocolate foil that sparkled in her eyes like gold. One sunny day, while strolling near a garden shed, Rozinka found something strange. A small round mirror. It was dusty and cracked, but in the sunlight it glinted like a star. She carefully brought it back to her moss-lined nest and polished it with an old tea wrapper she had found. When she finally looked into the mirror, she saw a tiny mouse with shiny eyes and a brave smile staring back. "Is that really me?" whispered Rozinka. "I don't look like an ordinary mouse at all. I look like an explorer." From that day on, she carried the mirror everywhere, not to admire herself, but to remind herself that even the smallest creature can be strong and important. One evening, while the wind whispered through the grass and the moon hung low, Rozinka heard a faint sound. She followed it to the cellar of the old house.
a place she would usually never dare enter. But Rosinka didn't hesitate. She tiptoed down and found a tiny bird who had fallen and couldn't fly back up. The poor thing was chirping softly and looked lost. "Don't worry," Rosinka said gently. "We'll figure something out." She scurried back to her nest and returned with a string she had once found on a tea bag. She tied it to a nail above the window, and the little bird, though still a bit clumsy, climbed up and fluttered out. As a thank you, the bird sang Rosinka a song so beautiful that even the dandelions stopped rustling and listened. From that day on, Rosinka knew that size didn't matter. What matters is heart, and whenever she felt unsure or too small, she looked into her mirror and remembered everything she had done. And who knows, maybe one day, if you find a shiny button or a wrinkled bit of foil, a little mouse named Rosinka has been there before you. Subscribe for another story from the Invisible Pen.